الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. O da xandun konun cusu kuɲini ma sittindun konu ma telinkana ɲigonda yaxaren cu lew. Sere xaso, sere dallanto, sere kurumbo, yugu, yaxaru, lemunu, xiriso da su, xanto da su, mama. Duwa su do da su ɲaga duwa wa, ya Rabbana, Allah ga no ra xali ha don laga ni sirondi. Awa tumbara kembagandi lenki araba, jimini lagaren tampillen do kabu. Hijiriya nga 1440 a ga gemu le 6 mars 2019. O ga Makkatal Mukarrama, o ga Makka ŋiɲen kamma. O ga Alkaba taxalle maxundi fi jiwari Baytillahi al-Haram. Naam, masha Allah, la quwwata illa billahi. O ga Allah ɲagano da xasu kafumanton da suturando tangayende noxe. O ga taxu kesiyonu 10 jabinden kamma, lenki xalluni 10 way. Sugule ŋale halan moxonda, o sageni lenki meye, o dagana Madina yi lenki. Ɗin xoxonen do me ɲangen do njatigi ak baba wagena mbugu boko jey. Ntoxora Docteur Ali Jagana Madina, ke ɲani kitabin duwanga xumbane. Lenki o gana salli hanan jalle o jambandini katta dono. Xaramoxonu kurini ma munaqasha xumbane soxobaɲa. Wona duguta tan, wona sagirini katta Makka. Yo keta, masha Allah, la quwwata illa billahi. O daga Sheikh Kuɲi wuri, Sheikh Touré, hafidahullahu wa ra'ahu. O gana gidi Madina ni keta, o dana questionun kuttun joppa. Question ku gabo yen cabuda, mbagala hinnaɲa, question ku benu ga yere, ni yogonu jabi, i yogonu, o gana daga Touré mbange, Touré ni jabi kudo, golle kena katu, parce que i saxume kamma toro, waya siye kedo an kama ngana mbattendi inta bana. O billa garno question ku jabindendi, duwangano kuwani harbide. O da duwange ɲa surangani lew, xarambante ga konno duwawu murana be gata duwange liti, kempa suntayi, iranta kencu riti, no xoyi me gara ko moxo be gara darsunu ku joppandiranu. Nan doronta nona ke siri su xallen dura mbana, mbana, mbana ko. Ko gana tina hamminun cu jara. Hammi kebe ganga keta, Allah wati nan kotan ke ɲimme, o kunta tu yimmena. O gana tina tambo nun tuga, an pagarowa, tambo ɲa ganga allo, na wa tumbara kembagandi, wa tega nga an pagarowa, na lemunun cire tanga, lemme ga hoho maga allo, lemme ganta be maga arnanku, wona logono kundu wa kuro golle kena katune wono kitten noxondi. Xayan pano ma xoranta sini, ona hoho xallen dura mbana mbanan ko, o ga hillandi be tana konno, serebinu gabe duwan po ŋoroyi oriye, oranta sini ona kun xa toxo mbana mbanan ko. Seri wo seri gabe duwan po ŋoroyi oriye, o duwanda spécialement Allah gana duwan po kero mijenta tendi, yalla gana dallandu ku, Allah gana bartandu duna hi xoton naxa, ado jahannaba naxa. Tirinde hana be ga yirati, yaxare ɲani, a ti men jan yaxare ɲani maxa. Vraiment, Allah ra xanuye ŋari da naxa. A da men ɲanga xu ŋari da naxa. I do ke yaxare kahiya de, kappe su xempa. Kebe gari jaxale kappe geri sasa, i kappen kiɲe degere yi, hoho gana banen kita, me wa banen xa kita. An ga du ke ɲa kaba kunŋa. I gana xaji, ke bane xa xajine. I renme gana xaji, wa gana toyi, gambin xanne. I gana xaji, ke bane na xaji, i renme gana xaji, bane ke xa renmen xajiniya. I di kina gana gaja, i na mugu nanti ken xa di kina gaja. I mane minga hotu kendi ba, jabe ho hana, nga duwange xa xana xu arna dumandi na sabati na ɲa Allan kamero Allan batte kamma. Hillandi ndi mpiyohi, nganta hotu ke kendi. Ange ngana wati, a gana wati, Alla men ngana wati, are men na wati, a di kina gana gaja, an xa dan kina na gaja, nda ho hotu ke kendi. Ina, wa su'alu thani, question hillandi be ga yere, mata waliduhum wa hum khamsatu ikhwa ashiqqa. I haban fati, yimmu karagi saga mbano. I haba ga fati ni kembire ke loxo. A ga fati geta, masha Allah, la quwwata illa billahi. A di kuncoro karagi toxo saga mbano, i soro karagi axinu. I wa tu ke nanti xirisenda nanun toxo. A ga tammisen toxo, kanun kuitu a xunte kundi. Haba tugunnu karagi, kuɲani maxa i di haba ga saxe habe. Bon, i haba ga dalla fati sasi haga xoro. Haran dan kelengi, sere ma xe xibare ko dida. I ma wa biranta xunti. Bon, Ken ɲa hagadi jaxale sasa. A na kunanu su, kutammiso su. Sere maxati kunna ŋa ni a hina, walla a xura, o da ɲa kunduwa, o da bogu kunduwa, nanum ma taxande harisa, o di xali hanoxu yogo wa yi, i ma ho ho tu xibaren di. I ga haba kallen paga talla sasa. Bo, yala humma i ni ma tirindi ba? Mini habatugunnu kuwa tirindi. Ko xeyen xibare na habatugunnu kuwa maxa, yani xirsunŋa, yani yugun. Aljawab. O na tanda jaabi, rahimallahu walidakum wa jami'a mautana. Ay na hinne ga sarna hureke. A da ga saxu silami su kamma gelli Adama. Mana ngidan ke kota silami su ga ngi ɲangure. Be ga nema arna jidi. Be ga nema ntana ay na boga kamma ti Allah me horomanda barake. Wa thaniya. Nga hilandi be ko, na'am, taqdiru an tas'ala ummaka qabla an tas'ala al-a'mama fala'allahum qasamu al-miraha. Na'am, amma tirindi. A saxun namma, o henan dimma, baba ken du xeyen xibare ɲa kammo. Lemme di ma ro ken konno. Y a aucun problème. A ra wa ɲini xeye ke taxandi, ba andi xisanga fatini, an na loxo. A ra wa ɲini xeye ke taxandi, idan xallunda ma xalluncu kina mayi, a na ma ma konanda, et c'est possible. Dinan dan nan patu nonu ku tirindi, an ga na da kun tirindi sasa ga na daga ni xeye nga na taxandi, ga na daga ni xeye nga taxandiya, i maxa daga mame, i maxa daga tan cikkiti. An pasa ko ndena ma wure. Gella ma ga na ti harandan gelengi kenta moxo sutu xeyen xibare, lemme an xamure ga hen kanta moxo sutayi. An na ko nan ka wunu da. Amma garanta an pabanu tirindini. An na ko nan ka wunu da. Wala deben xirisu, debe gumu alimaminu, deben jere suru. Ina an pati gunna tirindi. Xa ga da kita hay, xa ga ma kita ga na i ga taxadiya, o na me ɲi hankallen. Amma ga ɲa gajaŋe yi, amma ga ɲa fitna yi, amma ga ɲa hay bane yi, an ken nan ma tirindi hina. Surtout anti an paba ga fatini an na loxo. Bon, a ra wa ɲaana i da taxandan taxala. Sikkandi an tondo wanda kahitimbe o du wanda. A su da lew kahitimbali gumu, goliɲambali gumu, benu kompo ganti maxa, benu ga watte jarandenŋa, benu lemme hammigiya, sere be kine toraga kamma, wonu kinanu ma saha, habanu mbara yaxu mbagandini, kundi hoho gani hajugume ɲayi, o du wa su da killi munda. Tinna woyendo wasenga. Wa su'alu thalithu. Keso sikkandi ɲa hayere. Innahu yashrabu al-qahwa biyadihi al-yamin. I ga na i kahaminni, i na kahaminni ti kitti te. I na buru ke kambu ti kitti noge. Sere go andi kabati maxa ken dabari. Yo, mi fila ke ɲa saxundo wure. Mana i ken kabante ɲande. Kebe ga dan kaba ar tongu ko. La yajuzu an daragana. Annabi ɲimme jaabi lil ghulam, leminanda, ya ghulam, sammi Allah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika, rawahu al-Bukhari. Annabi do lemine go ɲigene, a tara ngani lemine ke hey. I ge tante, an jo ɲiga. Lemine ke hey, an ga na i ge njoppara bismillahin ko. I ge tante he, an nan jo ɲiga. Ndo hama kundu ay ganni. Kristindo lemunu ɲa ɲigene na taxu. Na tanda xolle la, an taxunu a manga ngiri, an ta tini xeeti. Kursi ko andi gamu. An taxunu gandin xolle nga manga ngiri, an ta sago an kiten puti do tiyey. Gandin kusumi kundwa. Xa sasa, xaso na sigi, nanti side lo sikinan kara, yugo jire menda yene. Anta wallahi mew. An xawandin taxuwandi ɲigeya. Andi xaranŋondi ge njikku. Xa maxa digamu, a xande gandin xollen kamma. Xa ta digame ɲa honne. Maxa ganden na maxa yaranga. Maxa i ganden bonondi. Maxa i geta noge. Gede ge la bucci nan na, an taronga annabi di, ya gulamu sammillaha. Wa kul bi yaminika wa kul mimma, lemine ke, hay, an ga na yigene. Bismillahin ko. An na yige tan kitite. An na ɲo ɲiga. Sere ga na yigene an kitte lo yigandin xollo na xame noxondi. Jikku sire. Donc, muri honoro annabi ga tarangani wa kul bi yaminik. A da ɲamariya. Yige tante, usulun gumundi al amru bi shay'i nahyun an diddihi. I ga no ɲamari hobey, a na xoy haga no kaba kondo bakka, ken contraire maxa, annabi ga tara yige tante, a wuna na haramunte ɲana maxa na ɲige tan noge. A tongono, an ga ni kahimminni, an burun kambuti an kittite. An ga na la hikka he ke min nan na kopu ke wasi an kittite. Xa an ke nan ki wure hay xone ɲige ti kitum billiya. Te nga burun kamunu, noge nga ka hembere na la kanya. An paga mini ya kundu tan noge. Ken kabante ɲani. A kama magare ko andare. Wa su'alu sabi'u kesu, afwan. Wa su'alu rabi'u kesu na tan ɲani, tazawwaja mura'atan wa tarakaha fil bilad. I de yaxare go yaxare, i da to Afrique, i ke me wa terdan. Xa ga nta ke yaxare bakka kanya di. A bakki kaɲani, a na daga haju ŋa debendi. I me ɲaŋu mbanŋe, an da sereniya. Wasafun xawi da na ga kiyen do wuro. I da kaba moxo moxo a tati kiranta sarana ŋa, parce que an ta yere. An ke ŋa ma halle kero a sini gane bakka, i harni manjiye ŋa, mi gana sara ŋa, i harni sere kuɲi, mi iranta, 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 i lenki iranta ya xumban. I da kaba moxo moxo a ma duŋe. Xadi yaxare ke, masha Allah, wala quwwata illa billahi. A gari yaxi, i ga da yaxi, a gari yaxi ka ke di. A da yaxare go yaxinte ɲi ka ke di, ken na mare miɲa. A do ken yaxare an di kiti lo me kitundi. Na ɲa me ɲaŋu, na ɲa xananu, na ɲa gundal lemmo. I tarangani, i ke man kiri, i ke man ɲaxiro an nalli katta nan ke mare me de, i kira ɲaxi an nalli sarno ɲa sorogo. Donc, an nan, an mare me ke dan ke bara, an nan xana fonde bugaya. Yaxaren di irantay. Bo sumbu ɲani dana. An ke ɲaxu ke billa garni, an da sumbu ke ɲi no ha. Ku hino hayru yaxare ke na, xa i ga sina Saudi modi ŋura. Al jawabu na tan na jabe. N ga da ke be ran na ɲaxe ke hinu hini. Ma xanin balaxu ŋa xana xa, ma gemman balaxu ŋa xana. Gajaŋu yogo nula sili, an da mugu tandatu. Ke, an ga na toxo xana xa ke cekkini. Ma munday balaxu ŋa xana xa. Walla hari mundaye ŋa xana xa su. Ke saha maxa gemmenta xana xa. Ke ŋa na gay kubenu kundu an payi kon. Ku maxa we ga ɲana problème sere do kagu ɲaxare naxa. An ke xo an ga na ko ko sasa kundu. Tonŋun bay karon billi su way. An ke bay tarranya. Arnda sini in caranga i ga ni bakka noxun cuwa. A xa be ga ɲi tonŋun, an xa be ga ɲi tonŋun ɲa, an xa maxa kara yogo. Wasafu ŋa di. Yaxara ba, a ga na i maxa gemme ga nano kati. Xanuye ŋa no maxa gemme ŋa no. Illa kare xa ma ŋa na, he, yampi maxa. I ɲi ga buguwa, i daga doro, ma wura ga ɲaxa i wari kono, i ga bakke kusa mungu. A ɲeme. Walla i daga i kijeno ŋa ni, lini ntano, i na katume sasi walla ŋa. An ga da hari xir daro, ga diga mu daru, i mungu pewu, i ga ti wa konande, i mungu ma konande. Ah, ok, an kapande ma xori honde. A ɲeme, xana dangay. Xa yaxun noxon, an ga da kisibe, kisibe gabe ŋari. Dengene ga na ke bunu, a na ti boni manda, an ga da ke war yaxundi tan, ma maxa gemmi mbalaxu, walla munday mbalaxu. An ga da hillandi ke gabe ko sasa nan ta ko, masha Allah, la quwwata illa billahi. A di mare menni kan noxondi, an ke ndamma yaxina ndalli kati mare me key. An ga da nan ke diga me, afa. Wana ke hay, ke noxon nan ke hene. D'accord, amma yaxina ndalli kati mare me key. A ga ra i mare me ke gorni ba. Wa ga da ko moxo be an ke ɲaxu ke da ɲi no ŋa. Ke su de maxa gemme an ta xa maxa de. Alla ga na maxa gemme ra xa naxa, na xanuye ra xa naxa. Yala humma, sere la watiri yaxaren dangani, an ɲaxen da, an da mare men na maxa ɲa hiya. A ga na an ga tu nan ta mare me beni, duna karana ɲa. Ale ri bane, a wade buɲeri karana. Sariyan duba konno, hari an ɲaxe an ga na tu nan daga na daga bogi mayi. Amana sigindi nan kane, a na murtindi nan maxa, a na yaxu morondini ya. Sariya tu wa nan di basunda, an na yaxare ke kaba, nan ta maxa dagi soronŋa. Sakka sere tana kutte. Xa ga na ɲi, masha Allah, la quwwata illa billah. A ke mare be kunna ga xa maxa xa ka ke noxondi. Ke mare men ta mundana yaxu morondi. An ta mundana a jikku bure ray. Jikku bure nta yimme. Nan di ni kittillo me kittundu. Ken na taxe ɲali ŋoɲina ken da, an ga na haya an ga da mundu. A ga da tu nan ti mare me ke wano a talla ɲaxali, a da kurasin talla ŋutu. Bo nan kusa ti ken ni kitten bo ken kitten di kundu. Hara ga ni problème ŋa n ke nda nan ke mare ɲaxare naxa. A ran toxo sara kutunu pati na ɲa ko sumpunti da naxa. Xa da non ceki sirde. Xibare be ga xa maxa ro yelli Alla ga na saxundi saxuray. Wa su'alul khamisu, keni question kargan ni ɲayi. A ga ni yaxare ɲayi ki nan ta naxa habe, a ga naxa habe kinne anti bakka 20000, a na ke ɲa kinne. Bi su wa Dakar mo. Ken 20000 anti bakka. I da koyi kori. Xa i wa xasinu nuxunutu, i na sage howtu a xasinu kuri. Ya Allahumma ken na gaba ma, ma da gaba. Al jawabu jabe, ketirinde ni goro xa, a wa kahinu maxa kisinu benu jabinden xote ŋa no maxa. Be su wa Dakar moxon tu tonŋu, xa o nta n ke mbire moxo ke. An bane yani ba, an dalle muɲani ba. An ga kabe o, an na luwaye ɲa tugana ba. Ma ga kebe berna ŋa ken na naxa hampa kembane ya, an ga duke tuwaxun do maxa. Awa Dakar ke moxon tugu, nanti Dakar neex na, dafa neex bu baax a baax a baax. Awa gejin xanne ŋa, ɲexe nen, a sunka songa nari mullen bakara su mena o kawa. Awa kesutu, kan ke ɲimme xotte ke, an bire moxo ke, o nta moxo tu ke ɲa. Kudo o nin kata n tonŋondini, nanta a na ga tanpille ke wujune ŋa n bakka, walla manta n bakka, il faut na n bire moxo ke ya tuhina, an ba ne yani ba, an dalle muɲani ba, luwaye na ga maxa kam moxo, ila, al muhimmu. D'accord. A ga ɲa hohoy ke ta, a ga na ŋa tu nan danta n bakka a kada. An ga da kada ga mi men cigindi, an na kada, a ga nta daga han bakka na timmandi. Nan toxo a wutu, to a halle na timmandi. Hari a ga na ga daga, a ga na ɲi go be ga ni kittiran kote. A ga na daga ken xatu, a haytiniya, an di na burun pay. O na daga duɲi manxanŋa tanali, a ne ken do ke ga nta bana. Wa su'alu sadisu. Tirindini tumundi mbaye lenki xa mbane maxa mpaga jawne na kata kana o bakka, o ga tengeni Madina, xo ŋa na ko moxo be. Tanpille ke question, Makkatu kun cahanden timmandin. Wala, nda turen ken xallun caha, o ga na gidi Madina ni keta, masha Allah, la quwwata illa billah. O na daga sagata, Allah ga na kito dan ta wuta bane ya ta hillo wa ta sikko wa ta naxato wa. Allah ga na kiti moxo be ken na dabari. Yo keta question ku tanpille ke ŋa mi sahanden timmandi, nda da tammo wa timmandi, na xo be canki kun kamma, folo ma ninne, an ba soxo huwa. Surtout an na ɲini yogonu haju ŋi question kuwa. Hari hara ga na i ga ma xorti ya di. Ni toxo inke imme maxa, hayo maxa likkimma. Bo ɲogon na ga ni, an ga na kebe ta wanna me a wurnu. Tirindi tumundi be ga yere, waladuha maridun. A di yaxare ɲa na ti renme ɲa xajinten. I renme ɲa xajinten ni a toye. I da toye ke daga Allah, i da saxo Allah kamma, i duŋeti Allah kite, i da su ɲa ga duwa wa. Yo, question be gi maxa toye ke, i renme ke toye ke di ham. I ga ni tenŋen ta xo sujudi ye ŋa nanti, sallen noxondi, biraga be ani ga munguru. I na sujudi hana ɲa di ba, mine hillandi ɲa di ba, hakke i renme ke, watte ke simmayen pammi ŋa humundi maxa. I na munda mani ma sahare wa ke ɲa yi ba. Xo i ra ga mungu ke walla munguye ke walla salle ke di moxo be. A do, gelli ga makkati munguye ke walla salle ke di, salle ke kiten na mendu. Al jawab. O na tanda jaabe, nas'alullaha li waladika shifa al ajila wa li jami'i mardana. O da Allah ɲaga i tun kaxundi kallan kaxu, o ga kine barakinte be. Allah ga na saha ɲa lemme ke da jawoye kitte kamma. An da sirondi buru, an ga da watte ke jongi Allah, nanti Allah ni ta. Bo hari korte ga na ɲi, an ta baka Allah kite ŋure. Na famuwa. An ga na toxo ti ke Allah ke be, ya Rabbi, ya Rabbana, Allah ga na lemme ke watte ke jara, jarandi moxo jebe, an ga nta hari baka sere, mangati Allahu akbaru. Nga ke ma ke jigi. Billahi, nga bana ke rawa gen. A do watunte su ga sakka watten texendi silami ɲagani, Allah ga na wattu mbara ke mbaga ni sa gidu maxa ni sa ga jamande. Wa thaniyan, nga hinandi be konno, vraiment tonŋu kite kama ma akthara humuma dunya, an ke duna hambe nga be. Duna hambe nga be. An ke nga na ɲaxama nga saxuna an xenxe ma fajiri, alhamdulillah ko, a tu nanti yaxo wano kunŋu ini yaxo ɲayi, kuma xenxe. I gonu watte hamme, i wini yaxo ɲa. I gonu wakka sonŋa, i wini yaxo ɲa. I gonu remmundu wutiya, i ranta xenxene. Yogo hammin, yogo hammi, yogo tambon pammi, yogo lemme hammi, yogo yaxu hammi, yogo maxa gemmi mbala xundano kinen naxa ken pammi. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Yogo borogaxu hammi, ama lemme kita. Yogo sere yogo a toranna kamma da hammi nga sikki. Yogo xonnaxu ɲanga ba kamma. Yogo i da fayi. Yogo naburin ka sara konti manga tambi. Kena Nabi ga ti, Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Nabi jaabi, Allah, nge Muhammadu n caxay nanti duna bireyen da ganta laxara bire, yalla ganto hiri. Duna lanta sine xulle ɲana, nay su simmare, sine du gabo. Wa thaniya nga hinandi be konno sahihu hammin gabonde, hammin ga na gabo seren maxa, a ra barkini an do Allah mbatten naxa. Amari annabi ga i tange murni hammin ŋa. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi. Annabi tange muri hammin ŋa, hammin po gabe, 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 gabe. A warno sere ɲige maxa. A warno an ŋalla mbatten maxa. A warno an sewoyen maxa. A warno an xenxon maxa. Hari an ga na jama kidi, hari an ga na mbutten xoto nan danna dangin danduwa. An ga na hari soyi. A ga ɲa moxo maxa tuyini ham, sonno me ɲanta bitte mundan. Sonno be nta bitte munda lew, lew, lew. Allah ga na hamri. Warabiya. Nga na ga tandi be konno. Ke moxo ga kebe kunna ga ngabar na nga salle ke noxondi an ga ɲa nga na mungunu. Sujudi hana ɲani ma hillandi ɲani. Gilla ga na ɲa ga nta gabar na nga gar na nga tazanta. An ga na sikka sujudi hana ma hillandi an pa ɲana xo hana ɲayi. An ga na rugu tanna ba'da katu. Wala ken kono an xaso. Salla na an ga na sikka ar kampana ɲani keba. Ma hillandi ɲani ba. A hay salla ke noxo ɲayi. An ken pa ara ga na horo go ke ay. An na ɲa ar kampana ŋa. An ga na salle ɲama, an na sujudi ta hillo, gilla ga na ni an ga jidin ya sujudi ya kira ken ɲara. A ga na ɲi ke moxo be kundan baga konno, a ga nta gabari na ŋa xo a ga na ɲi bito sikki su wara gari na ŋa, yo ken ma gabo buru de. Ken ga na ɲa ga na ra ŋa, an ga na sikka sujudi ye ke di, sujudi hana ma hillandi, an pay hillandi, an ke mpa ɲana fana ɲa yi, an na hillandi kiriti, an ga na salamu nabari, an na sujudi ta hillo, an na jara. Gella ga na ɲa ga an gabari na ŋa, an gabari na ŋa ta, an gabari na ŋa ta. Khalas, ken bire kita, masha Allah, la quwwata illa billahi. An ken sujudi ni ya ta. An na mba da ɲa kata, an na daga mpa junga. Sujudi ye keri yen taxa ŋa. Bo ken bire kita ke, ken paga ɲa wa an ken maxa. Ko watti ma. An ni mba mo. Wa su'alu sabi'u, question ɲerundi mpay. A ti yaxaru, honne honne yaxaru nga tini, ba. Na ɲana kamma ko, nke gon xibare. Allah ga tu nke ta ko tillemmu ku amene. Yaxaru kuran ke diga me de kinan kanu kudi nke ta ko tillemmu ɲa. I ma ta harami de, i ma ti diga mureni de. Xayi ke maxa. Est-ce que digan paramparani ke ba? Yaxaren xawa taxunu kinan kanni ti Allah. Seren ga ni golle ɲa, an na ɲana ti Allah. Boy kun xa na nke digame sasan taxu ti limmu koy. Ke digame ya haga ɲaxo a ga bite ŋari yaxo ŋa. Al jawabu na ta anda jabe awwalan. Nga ho hana be konno. Yaxaren ga ni ke digame konno, a ya ga ɲandum. An ga ra ke mugu yaxare suyi nanti n taxu ti lemmu kuway. Amma ke digame ko Allah tige kamma mene. Amma ri an xa ga ta ke mugu yaxare in cuwa. Nanti n taxu ti lemmu ɲay. An na ke mugu yaxare in cuway. Abadan. An na ke mugu yaxaru yo gonu, yaxaru yo gonu, an ta ke mugu kiya. Ke ga na ga yaxare ŋa makori ga na yaxi. Taxu ti lemmu yi kamma. An ke ga na ta nalli. An ga na haliran bay 20 sine. Ha, walla sino 18, 19. An ke na lemme sara, ke lemme nan xoro, xana mara, xana xaranŋundi, ke nan daga terraŋa, bari ucce gille hay koy. Tongu yundo sahanda deppendi, xa bari ucce gille hay koy. Koni tora ŋucce ngillo no, xeeri ŋucce nta gillo no. Yaxare su ga ti taxu sire muɲa a kuriya, a mi sago a kita. Ke ga na ga yaxaren ken cago ni ga na ro. An ke ɲigo be ga di wutu, alhamdulillahi, Allah no wal. I na ɲaŋa menu moxo di. I na ɲaŋa menu moxo di. Xanuye ŋa xa naxa, hinne ŋa xa naxa, maxa gemme ŋa xa naxa. An ni likkencu tiŋa, i xa na likkencu tiŋa, i ra ga sikkiti kebe, xa na xare mun cara jamu do xeeri kamma, ma xare mun na xoro ne waye kedi, migan xoro, i na kontene saxel likke ŋutunde ŋa, wallahi yaxaren ju sagonni ke ya. Matumandin bamu de, xa bire be kite yaxare, Allah na yaxare ma horoma kita kinen maxa. Kinen da kompe ɲa ŋa maxa jahannaba ngelen. Ama tuman ken kine maxa. Ama jamu kitan ken kine maxa. Ama hinne kitan ken kine maxa. Gelli gelli yaxaren papa ga fati, an da yaxare ɲa xoxo ta do xuro. Gelli gelli jagelen ko ngadan ku yaxarin dugun ne 19 ans, an da ke ɲa xo lamburu xase nga jongini. Lemmu ngandana, arandara daga ku lemmu tokko. A jikken ni Allah sage anke, ama saxanga, a haba saxanga, na wutu na kinanga. Ke yaxaranga ɲa murunu kota be an ga na toxa hayini soro kite, nanti maxa kinanga, ma ɲa sere bure ɲananga. Yaxare ke sarno kuri torun cutu. I da kulli ga mullungu, i da ɲa xo i mimugu i saxanga i da kinanga. Nke mari hoho ɲana ke ɲaxare wundi. Yaxare ke sarnon kara. Gira ɲugu sobon taxa maxa. Walla i wa maxa kumpa minte hidi. Yaxare nke maji taxun tire munga. Almani kollo. Diga mure ke de, maxa tanna ke tilbi talama. Xo nan taxo, amma ta harami de xa. An ga ti xa ke de, manna maxa xa ke halle. Diga mure so heti ke, yaxare sago heti ke mene, a ga ke kollo. Ke yaxare dan ke digame, yaxaru ku dan ke digame, wure jippe, nta xo sille muɲayi. Ke digame xoro ɲande, hinnan dan digame ɲani ke. An ka wannan binne ya. A tongono, bawo pourquoi ga tini taxu tire mu. Yaxaren ke nan ŋa kile kinan kandi, tora ngana har ɲan kamma, an nan bitte kinan ka ke di. Bawo an ga na daga lemmun tampini. Yaxare su ga na bogu kinan kandi, an lemmun ga tugun nan kara i tampini. Hari kalle ɲaga, kallen du honne, hari kalle ɲaga na ɲa, yaxare ngana karani remmun toxo, i ma xoro, i na here ɲa, i na beri yaxare ke gidaru da xoxono. Lemmu ku gana xoro teyinu ku maxa, teyinu yogo no ngera simanga ma mulli, har teyinen pure, arawa katta. Ma parolo. Bo ken bire keta, masha Allah, wala quwwata illa billahi. A ga na daga keta, yaxare ken hayiya keta, i ke bane, i ken tampi, an pasanŋunda i n daga, i renmu ku solli tampi halle. A taxunti i renmun ha. Ku do lenmu ku maxa tampi, i ga na daga. Wa kadhalika, ho be ga daga taxunti i renmu kuyi. Teyinu ku maxa daga duŋu na ha ta renmun xeerin ŋa, ku benu ga da xo nan cappel ga na kambu. Gelle n kiina na n ke ŋutu ani n kiina gari ɲaxo lamburu, xasa gari ɲaxo ta do xuro. N ke gani n xollon xoro n ga na raga ɲarenmun ni n kiina rem, n kiina renmu ku wani, lenmu ku wani n kiina rem pano. N ke na bugu ku ŋure, n kiina ga na xube be taga. An ke na daga saxu ken xube wure. Lenmun kompo tagante an ŋa saxari. Lenmun maro an ŋa yigana. Lenmun cukuru an ŋa yigana. N ke bugu ken di n daga. A taxu ti renmun ŋa de. A ra wa ɲaana, a ga, yaxare ke ga na bo ka ke nan daga, a ra ɲi go ke yaqqen na ri golle, a xonne ke da, a teyinne ke da. Ke ya ni ga ti, i taxunti renmun ŋa. Mari ga ti ni, nuxulle mun bari n danun ŋa. Wa saniya n ga hillandi be konno, taqriban, lawasini yaxare, lawasini yaxare n ba yende ke digame konno, an ti n ke taxu ti lenmun. An ga ra sere sura ga taxu, a taxu ti foy be. A da koba ma koba, a taxu ti foy. Sere de ga taxu ga lero puwara. I ma la tere tigi a taxu ti keɲe. Nan taxu an kitu jaxu me kamma ken ni koriɲa, ken ni indare furiya. Y a pas de papier. Il vient plus en France. Là, comme il n'est pas de choix, il va taxu à la pays. A choix ŋa na ɲa maxa, a ga taxu su, ma la tere tinkiɲa taxu, mare mun xoro a tere a taxu, sere be ga da soxe ŋa ra ga taxu, a taxu sire muɲe. Sere be ga da juwa ŋa ra ga taxu, a taxu ti ho, ken to ho ho torno tawhidi ŋa. Wa thalithan, ga sikkandi be konno, nas'alullaha lil ummahati an yubarika lahunna fi awladihinna. O da Alla ɲaaga sara yaxarun da, Alla ga na barakini dangani renmu ku di, Alla ga nti tampi ku ɲa ki nanu ku dangani xahuwa. Yelli hoho ga ni yaxen cago ŋari i renmun di ti Alla ho nan ciraxun da baraken da horma. Wallahi haro ho ay ke al umra be kundu ŋa na limu yogonu wari, ya girto France gari fonnan xa yogonu tini alhamdulillah Alla no wari. Mani basu ke. An lemmen xoro, an da lemmen xaran, an xaranŋundi, an da xorondi, an da jikkundi, a fagari umura ŋa tara ho ŋa nda naxa, an kinun taxunte. Xa lemmen ga na gina gere gere soxoba, an da walla, an na minna, an ta tu, a do kona dome, an ta tu, an ta keleme walla miside, an ta walla juman calle, an ta walla conférence, an ta walla sere surun pisudi. An ga na walla an ta haramun na soron na tuna an ta lemmen ɲaane. Amin an xora. Yelli Alla ga na soron de ma. Nore mulla ga ni tango da ni sirondo da. Wa su'alu thaminu, ke so segundi ɲa hayke. Ide ma mu koyi o kawande ma fata wande o ga ti laxaran kutiye maɲa. I ke hay France do i wangini kombey. To ŋuɲa lingi Alla da a kamandi toro. Kayitin ti maxa, gollen ti maxa. A ga na giri soxoba ŋa manxaŋen do toran punje. Biloni ga na diga um putu me maga ci dangani on taxona hay. Kayitin ti maxa, gollen ti maxa, ke goni torono. A ga na ɲi ŋa dungene, i da a digan xannu yogonu wutu. I portable ŋa, i ni xe katto ni terenka kuro, na tallan caxay, ɲampiti, maxiriti. Nga ho hana be konno, ɲampa digan xannu kudi maxiriti. Nga hillandi be konno, nanda, o da Alla ɲaaganda, ne woyendo wase, yalla ŋa na kahitin kita, yalla ŋa na golle kita, yalla ŋa na kompe kita, Alla ga na toran boga, yalla ga na tora ɲaagan kamma. Kuntatu, Alla watu, Alla rawada, Alla ga na ke toran bogan kamma. Wa thalithan, ga sikkandi be konno nda axi, o da ɲamari an na muɲi, an na sabari, fa wallahi ma nadima man sabara. Sere bada ma sabari an ga nimisi. Sere gabe, gabe, gabe ɲi foyi kuyi xo ke moxo, i na tambi, kahiti heti, xo an da nke moxo de, golle heti, yogo i na golle ɲa yimme, i na xasinu kini gidanun ŋa, i na tara na bagandi banki ŋa, i na guna taxu xasinu kudi, o da kesu wari Faransi, sasa ku ɲogonu hay, i hay appartement ŋa, i kahitinu ŋi maxa, séjour nu, hono passeport ŋi maxa, i di permis nu, gidanun ku, i di hayi name hayini, foyi kuro, appartement kuwa. Yaxari ngabe gabe ɲi Faransi o gatu, i ga tampite ni ku maxa, kinen na riti, a na kawte nenga kompen noxondi, elle, il a pas de papier, kahitin ta maxa. An da mugu de, kahitin bay te ne ke ya maxa, lettre bay te ne ke ya toxo ŋa. Yogonu goriɲa te nukuda Faransi, xo sere di kalle yaxare. An da na tini xeti, kahitin ta maxa. A ya hori kompe, a ya do kina hay. Alla ga da du toxoy tunga ko ke a di koy, na kun xa wari jaga si pesi, i umura ŋa, i daga hiju ŋa, kuturu ɲagu. Soron da yaxarun ka tunu muti maxa Faransi o da ke su mugo da ke su wari. Yaxare ŋi sanna bogu a yan xa warini, Waraqati i na harawo, i na kini ma yoro, i ni riti. Walla a na yaxaren kayi, o lo moxo ken babu ke. Xa ke su ga muɲi ga sabari, a su ma dangiya. Sere be ga tampi an maxa do yaxun xibaare Faransi, sase hayre muncarna nga haqin. Sere be ga saxa Igilisi kompon xibaare, sase hay kati pesinda nga haqin. Sere be ga tampi kanandigi saxun noxondi kayati mpa maxa nga haqindu. Nka ta ke bane ko nanda an na muɲi, an na sabari, gelli go ke ga na ga maysi ke su. A go maysi ke be ga ntorno, a go maysi ke. O na ɲagati Allah na kana Allah maxa ntoro. A na ŋara, duna hilen kene ya. وثالثا, nga sikkandi be ko nanda, حاول على الأقل أن يكون بينكم السلام. Yo, a ga da ntoro moxo wo moxo, here ke ɲa kuni ne ngen na ɲa xa naxa. Amma xa laxaran kutume totalima. Ngana mo kisanjolu nga totalimente. Ay, xa na here ɲa, kuɲinden pakken ke nan sigi xa naxa. Assalamu alaikum, wa alaikum salam. An na muɲi, an na sabari, an na Allah ɲaga tora be gan kamma, ay na boga an kamma, o ga be gani, o da wa be. والسؤال التاسع, ke so kara, kabundi ɲani ke geta, kuɲinden noxo, amma sati sere wani gana me kuɲi, nga tara salam, salam alaikum, salam, salam. Ko sere ngana ke nguyi, nga tara salam alaikum, a tini salam, salam. Bon, yogo ti danga ti salamu, salamu, ken maɲa, ken na ko an ga Allah toxo ɲa bonondini. I ti na wara i na modi ndirndi. الجواب, na tanda jabe. Kuɲinden cagande ho sire ngani kebe, a gar kama nga dan kuɲiti kuɲinde be. An ken na jabi kuɲinde be gam pasa galle ke. Qur'an ra ke ɲa ko: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. Sere ga nan kuɲa, ga nan kuɲiti kuɲindi moxo be. An ken na a kuɲindi ke sagandi katte, kebe gan pasa ken xalle ke. Gellanga ma ken dabari, a ga nan kuɲiti ke ken be, ken ken pakken cagande. Rata anda, assalamu alaikum. Annati wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Xempere. Tagan damma nati salamu alaikum, nati wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu, ke me wara anta toran. Tagan damma nati salamu alaikum, nati wa alaikum salam wa rahmatullah. An ga na ko sallu tini wa alaikum salam, an na xempere. An ga na ko te gati salamu alaikum, an xa nati salamu alaikum. Kisu wada gara. Xa na tanda salamu alaikum. Ramo, mangaremme, an min jabi hinawo. Andi wa alaikum salam, wa kembe nati mangaremme. Walla kallu ngoro ku, salamu alaikum, ke yaxarin kutana ke. Ya akhi salam. Jabi hina. Walla salamu alaikum. Ay go kambire. Ay, kambire ke wara. An min jabi yo. Baga nan kuɲiya. Na kuɲinde njoppa sunna xa na jabi kenni wajibi ɲa. Salamu alaikum. Aha, shar. Bismillah. Taxo, taxo. Bismillah, bismillah. Har sa min jabi de. Il faut salamu alaikum. Ana fam. Bon, an na kaman jabi ne ti kebe gam pasa xalle ke, tagan tamma ga gadan kuɲi ti ke ke memenga. An na durogoto, an na kenken pakken jabi. Yo, وثانيا, nga hilandi be ko nangara kebe ko kum sasa, nanti salam, salam. Tuwano ma basu bay. Nan da daga sere ga nan kuɲi, nan dara salam, salam. Ti Ibrahima, malaika nu ngara kuɲi, fo da khajida fo qalu salam, qala salamu. Ibrahima ti salamu. A ma ti salamu alaikum, ma ti wa alaikum salam, a ti ya salamu. Xa xono ta ken bolla kan daga ba. Wana tanna sakka an ke ngara ke, an ke ngara ke fonkin ko mo be kundu. Lemunu kunna sina ke kahu meccenga. Salamu, salamu, ga na tini, i poro nundo, i meccenu nga hay. I maga daga moxo, i maga daga xote ke, i me haraxu lew. Assalamu alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullah. Anta ho torno. Salam, salam. I ma ko sere gani ma ko sere ɲa toxo gani ke du ban. والله أعلى وأعلم. والسؤال العاشر, tirindi tammundi ɲa hay ke. Ila yaxare go, yaxare go ni, i ga la hina yaxi. Walla yaxare hede. Bo sere ma mundu. Wandi yaxare ɲa kita mene. Indati wandi yaxare, awrani maniya. An ke ɲaxe ga he bare. Wandi yaxare ɲa. Ila hina yaxiya. Bo, masha Allah, wala quwwata illa billahi. Sarno madu. I wa yaxare munda, yaxare ŋi munda. A wa daga na ba, i do yaxare ken bogu ken debe, i n daga debe tana kudo, i n daga yaxun dabarino. Ko na ga de mana ken yaxu dabarine. Geta mati yaxare ke soro maduŋeya. Woli yana ga maxa ken debe, yaxare ke woli, ken ga ti xalli, ken na yaxindi ba. Ke hay go wuriye ɲa gon wando, ando i yaxare na ŋuru, jeni yembe. Ara ken maga. A sarano nga tinta munda, a ko nan carano nda i na diga mada. An carano kunda ga mundu. I ga tinta munda lawsi go ani maxano de. An carano kuna hare ngari yaxare in carano nga. I ga na dunge, alhamdulillah, i ga ma dunge, duna yaxare nan gaba. Kono maxa me fitna do mele ɲaxarunga. Ando yaxare na wuru xanda ga debe tana ti xanda ga yaxunda bari no. Ko xanda keme wara bada hawa. Sero ɲa ho ɲile ɲaxari, sonta kinnanga, o nte yaxundi. Digamen kara ɲeme, a ga kara tana. Kun nan ku yaxare tana. An na ke ɲaxare na ŋuru xa daga, debe tana i ti xa daga yaxun, a ga na yaxare ke habati gunne yego a ga no, xo yaxare ke wulu yego a no ŋa yi. I ga na ti xari, na yaxun dabari. Tata xa maxa duɲa ke sa, Ibunu Ngami mun na, xorni ke me xari na yaxun dabari. Aha. Xa habati gunne paxille men taxa ko maxa tando wa ɲile ɲaxare na ŋuru. An daragana. Jeniye ɲani, yaxudu loxaxu ɲani. Bon, masha Allah, la quwwata illa billah. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.